Chinga da·o ia Vishal Market-ko nape gurijok. Dake mingna ianoni chinga ong·katna siengjok. Chola ba·ra mingsa kinggnide ra·jok. Dake mingna bang·e ra·naba tangka dongja. Ru·ute sandiode gimikkon namniktokaia. Jeman ino fix rate donga. Sandi ra·na gita man·a. Darangnikoba dam dakna nangja. Palgipaoba sing·na nangja. Joljol chinga ian re·e mingna sandieming namnikako choose ka·e ra·nasa nangaia. Ino rupees-rangba dongkama. Nibin gongsaba komija inode. Joljol jegita rate ugitan. Gimik dakgipa bostu man·a, chola ba·ra, cha·a ringani, sap tap, sabon, juta, noko jakkalanikoba man·a. Ia gimikkon bag-rangkoba man·aigen. Gimikkon man·aia. Unigimin iano Shillong Vishal Market-o re·baode gimikkon choose ka·e ra·na man·aigen. Family-nikoba. Unigimin chinga da·ode re·pilna am·engjok, ia abarangkoba man·taia. Gas. Gimikkon man·aigen. Unigimin sakantian re·babo. Nikjaode uan Polo Ground-o re·baibo. Nikaigen. Vishal Market nimna amaibo. Uno ra·na gita man·aigen. Gimik dakgipa bostun bang·pet. Chinga gimikkode mesokatjanajokon. To biakode mesokatjok. Ia saprangba donga, cha·ani chorangba dongachim, noba gimikkode mesokjajok ong·a. Unigimin bang·gijarangko mesokeming chinga da·o ong·ona sienga. Da·o saksa mandeko sienga. Re·bakuja. Anga re·angsangnina ian up step upchi. Gimik bostukon man·ani gitade altuenka. Unigimin da·o chinga re·na am·engjok, saksako sienga. Hai. Iano. Ia chungun scale ong·jokba. Unigimin chinga scale emna. Da·o chinga ong·ona siengjok. Chinga da·o ong·ongen. Oe. Oh, dobaenga. Na·ching ia gitan ong·ongenba. Oe. Ong·on second ong·onde. Ya. Ia gita ong·ona am·enga. Ia bakba donga. To ong·katjoko man·aigen. Oh, bakba donga. Na·ching ong·katgenokba. Ia atchu ga·dil namoro. Emang sakantikon mitela. Bye bye.